Naisidi takhurok bukhurok. Miya sere horni watwi nokbar kotor bahai khe twlangkha bagan. Aswk raima tongma jora o jodi khe swbai twlang bai sap khe naisidi. Naisidi. Saka twi rok choi thangbaikha. Mobo terekha. Naisidi choi thangbaikha. Hingke omsukya. Tei kwbangma chokha. Kunu sajaknai kok kwrwi kha omo naisidi. Pura kobonwi twlangbaikha, emon jiki sachuka. Naisidi. Pura choi thangbaikha. Tei oyang rogo chojak mamangno. Hingke yango to kisa kaham tongkho. Bisi kwrwi kha haiphano chomani bisik thangkha. Bisik mar khe chokha nai dup thangbaikha. Kunu sana kok kwrwi kha omo. Sek sek kwrang kha. Mokolni muktwi kwlaina moto khe kwrang kha mo. O yang rogo norok. Ang yang rogo thangma kha naisi ko. Yang rogo sap yang bagano. Choi thing yang rogo kwrwi kha. Naisi ko. Naisi yang tei tong baijak iko gongjak rok. Iko hingke oro o. Oro o duita thangkha, oro kaisa, oro kaisa. Ses kwrwi kha. Naisidi nok pura ses khaksa swbai kwlangkha. Nini nok nomo? Bahai khe bahai khe sakha de. Pura mon je tongma nok khaksa baikha na? Yang rogo thangkha. Mo bahai khe wngkha, mo bahai khe wngkha sakha de. Miya sere horo ba. Oh, norok kun saimaliya horo ba? Aphuru thu tong tona. Nok kha kha lai khe nok ni kun jaga khar thana nangkha. Kha na kha na. Kubung jaga thangma thukho ta. Kwrwi kha. Nwng nini nok baimani, sorkarni yago tamo kok kwchangna muchung? Abo khe nini nok baima rokni twiwi. Ang khe kisa misa saji rok mana muchungo ta. Oh. Tabuk kami jora hwnkhe bo nok bahai thangnai. Omo rok saji kisa mana muchungo. So ये है Khliehriat North East. Wow, lovely. Kherengbar. Wow. And I'll gift it to all my friends. और सबको बोलूंगा, "ये मेरा त्रिपुरा का परफ्यूम है।" कॉनराड संगमा को दूंगा, सुनील छेत्री को दूंगा, Sachin Tendulkar is a good friend, उसको दूंगा, बाईचुंग भुटिया को दूंगा, पापन को दूंगा, मतलब ऐसा करके देंगे और तब बोलेंगे, "देखो, ये मेरा त्रिपुरा, मेरे त्रिपुरा का एक यूथ ने बनाया है।"